ba kwena ba ana kwena ke phoofolo e telele e phelang metsing fela le mobung e ntse e tsamaya. E na le letlalo le hwashang, e na le molomo o moholo le meno a mangata a bohale. Ke phoofolo e kotsi ha e ka tshoha e o tshwara pakeng tsa mehlare ya yona e kang sakga. Ke mokoena wa maiane wa kgomo ya leruo la kgomo mora motlohelo, ba mamotetenene wa kgosi, ba kgatampi e ntle sebapalla, ba maleruo le tloha ha kgomo le ha motho. Ke mokoena wa mantsane wa monaheng, wa nkopane wa mathunya, kwena nanyane, kwena di a tshaba, kwena ho hlapa tse potlana, tse kgolo di tsheha fela. Ke mokoena wa mahaseng, wa lepotlapotla le ja pudi, modikoloha o ja kgomo, motho wa kgakadira tsa monyane le morathane. Motho wa mamothibedi wa kwena, ithula tse bokwana bo bonyane, e dithula e di bolaye, hoba ntwa ha e lwane ka dikgaka fela, le ba basesanyane ba e lwana.